Okay, saya ambil bacaan daripada Kisah Rasul-Rasul bagi 1 ayat 6 hingga ke 11. Kisah Rasul-Rasul bagi 1 ayat 6 hingga 11. Apabila Rasul-Rasul itu berkumpul dengan Yesus, mereka bertanya kepadanya, Tuhan, adakah sekarang Tuhan mau memulihkan pemerintah bangsa Israel? Yesus menjawab, kamu tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang sudah ditetapkan oleh Bapa-Ku, kerana hal itu haknya. Tetapi kamu akan menerima kuasa apabila Roh Allah datang kepada kamu, lalu kamu akan menjadi saksi-saksiku di Yerusalem, di seluruh Yudea dan Samaria, serta sampai ke hujung bumi. Setelah Yesus berkata demikian, dia diangkat ke surga. Sementara mereka memandang dia, lalu awan menutupi dia daripada pandangan mereka. Mereka masih memandang ke langit sementara Yesus diangkat. Apabila dengan tiba-tiba 2 orang berpakaian putih berdiri di sisi mereka. Hai orang Galilea, kata kedua orang itu, mengapa kamu berdiri menghadap ke langit? Yesus yang kamu lihat diangkat ke surga akan kembali lagi dengan cara yang sama seperti yang kamu lihat tadi. Inilah firman Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga dan kuasa, tersyukur dan kasih Tuhan, Kau telah beri peluang kepada kami untuk menghayati, untuk merenungkan firman-Mu yang dibaca tadi Tuhan. Tuhan, beri ke kami pengertian Tuhan, supaya kami boleh lakukan apa yang diperintah dalam firman tadi. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Okey, petikan kita baca tadi hari ini adalah tentang tanggungjawab kita. It talks about our responsibility. Okey, iaitu tanggungjawab kita untuk melaksanakan ataupun untuk teruskan tugas yang Tuhan Yesus telah lakukan. Murid-murid Yesus ketika ini, mereka dapati diri mereka dalam keadaan sukar, dalam parehan, apabila Yesus telah tinggalkan mereka dan suruh mereka lakukan tugas itu tanpa Tuhan Yesus sendiri. Walaupun Tuhan Yesus telah mengajar mereka dan dia telah bersama mereka setelah dia bangkit daripada kematian, murid-murid mereka ni masih mempunyai pandangan yang sempit tentang kuasa Tuhan untuk memulihkan bangsa Israel. Okay? So itu yang tengok petikan tadi. So dia telah naik ke surga, dan Tuhan Yesus telah memperbaruikan janji-janjinya tentang kedatangan Roh Kudus yang akan beri kuasa pada mereka supaya mereka boleh bersaksi untuk Tuhan Yesus sampai ke hujung bumi ini. Okay? So kemudian dia diangkat ke surga, diliputi oleh awan-awan ataupun awan tadi, ya. Kemudian dia duduk sebelah kanan Allah Bapa. Okay, itu yang berlaku. Jadi sangat penting, sangat menarik dalam cerita yang baca tadi, apa yang berlaku Tuhan Yesus, Tuhan Yesus sudah hilangkan. Dan kita tengok tadi kata-kata daripada malaikat itu adalah satu ingatan kepada kita supaya kita teruskan kerja Tuhan Yesus di bumi ini. Dan gereja hari ini memerlukan orang ataupun jemaatnya untuk respon kepada cabaran-cabaran yang diberi oleh malaikat itu tadi. Apa cabaran diberi malaikat tadi? Dia kata, mengapa kamu berdiri menghadap ke langit? Yesus yang kamu lihat diangkat ke surga akan kembali lagi dengan cara yang sama seperti yang kamu lihat tadi. Itu kata-kata mereka tadi. Okay. Dia kata apa menghadap langit. Jadi kerjaan yang Tuhan Yesus telah cakap atau beritahu kepada murid-murid di sini adalah tentang masyarakat bumi ini, di mana Tuhan Allah akan melakukan kehendaknya seperti mana yang di surga. Okay. Dan kerajaan itu
akan didirikan berdasarkan kepada kasih. The kingdom is founded on love. Harus didirikan berdasar pada kasih, bukan dengan kuasa, kekuatan, ketenteraan. Okay? Dan Roh Kudus akan memimpin mereka untuk bersaksi untuk bagi Kristus di dalam dunia ini. Okay? So itu dia beritahu tadi, Roh Kudus akan memimpin mereka dan kita untuk bersaksi bagi Kristus dalam dunia ini. Okay? Dan seringkali kita mendengar orang berkata, saya telah bersaksi kepada kawan saya hari ini. Pernah kan kita kata dengan orang kata saya beri kesaksian, ataupun saya telah bersaksi kepada kawan-kawan saya ini. Okay? Kadang-kadang terdengar kata-kata itu. Apa maksud mereka bercakap itu? Okay? Saya pikir kita bukan harus bersaksi kepada kawan kita semalam saja atau yang lepas saja. Sebenarnya kita harus bersaksi kepada Kristus sebilang masa. At all time kita harus bersaksi kepada Tuhan Yesus. Okay? Dan boleh-boleh kita bersaksi dengan apa? Dengan perkataan kita. Kalau boleh bersaksi dengan ucapan kata-kata kita. Okay? Tetapi saya tahu banyak orang tidak boleh bersaksi dengan bercakap sebagainya. Okay? Jadi kalau kita tidak boleh bersaksi dengan cara kita bercakap, kita juga harus bersaksi dengan orang kata body language kita, dengan gerak-geri tubuh kita sebagainya. Okey, seorang pengkhotbah yang agung, mungkin kau pernah dengar namanya, bernama Charles Haddon Spurgeon. Dia kata macam ni, kalau kita bersaksi tentang Kristus di surga, kita harus bercakap dengan wajah berseri-seri, dengan penuh keyakinan, dengan wajah berseri, dengan penuh keyakinan, bukan dengan wajah yang riang, yang gembira. Itu harusnya cara kita bercakap. Kalau kita bercakap tentang iman kita kepada Tuhan Yesus dan kepada surga. Tetapi kalau kita bercakap tentang neraka, itu bolehlah kita gunakan wajah yang muram saja ataupun wajah yang sedih. Okay? So, seorang saksi itu adalah seorang yang bercakap dengan penuh keyakinan tentang pengalamannya dalam hidupnya. Okey, jika kita kata kita ni murid Tuhan Yesus atau orang Kristen, kita harus bercakap dengan penuh yakin tentang perkara-perkara yang Kristus telah lakukan dalam kehidupan kita. Okey, dalam kehidupan kita. Itu sangat penting. Ada seorang bernama Clara Boutros dulu. Bila dia pergi melawat Rome, kemudian dia jadi tetamu dengan Pope. Okay? So apabila dia jadi tetamu dengan Pope, dia bercakap tentang yakin dengan penuh semangat tentang imannya kepada Tuhan Yesus. Kemudian Pope itu juga disertai oleh penolong Pope yang lain. Okay? Jadi Boutros ini dia bercakap dengan penuh yakin, sehingga Pope itu pun beritahu dia, sebenarnya saya ni seorang Katolik, dia kata. Kenapa? Sebab Madam Boutros itu telah bercakap dengan penuh yakin tentang imannya. Okay? Kemudian saya beritahu saudara tentang seorang budak sekolah minggu. Dia pergi ke sekolah minggu pertama sekali. Bila dia balik daripada sekolah minggu, dia punya ibu tanya dia, anak, dia kata, macam mana hari ni? Tu mau belajar, cakap. Kemudian mak dia tanya, siapa nama cikgu kamu? Siapa cikgu kamu? Kata macam mana budak kecil jawab. Budak kecil jawab macam ni, saya tidak ingat nama dia. Dia kata tidak ingat. Dia kata dia tidak ingat nama cikgu mengajar dia. Kemudian dia kata dia mesti dia tu nenek kepada Yesus, dia kata. Karena dia tidak cakap tentang perkara lain, dia cakap tentang Yesus saja. Okay? Itu tengok, orang yang mempunyai keyakinan pada Tuhan Yesus, dia tidak bercakap pasal orang lain atau benda lain, dia bercakap tentang Tuhan Yesus saja. Okay? Itu penting. Jadi tanya diri kita saudara, waktu kita bercakap, perbualan kita, adakah kita menunjuk kasih tahu Tuhan? Does our conversation reflect our love for Jesus? Itu sangat penting. Okay?
Ataupun adakah kata-kata yang keluar daripada mulut kita menunjukkan kita mempunyai perhubungan kaulan dengan Tuhan? Okey. Adakah cara-cara bercakap ini menarik orang, menarik perhatian orang kepada Tuhan Yesus, Tuhan kita? Itu sangat penting, cara bercakap. Okay. Saya ingat dulu, ketika saya baru sampai ke sini, baru sampai ke Johor Bahru ni, okay. Dan saya tidak punya kawan sini, tidak kenal. Tapi ada beberapa orang sister dan orang lama daripada gereja ibu kita, Good Shepherd kat Pasir Gudang sana, dia selalu call saya. Dan kalau dia cakap, saya tahu apa dia kata. Pertama sekali, barang perkataan keluar dari mulut saya, dia kata, Jesus love you, pastor, dia kata. Itu, saya ingat sampai sekarang mereka tu. Okay. Dia kata, praise the Lord, pastor, Jesus love you, dia kata. Baru dia cakap-cakap ni. Baru dia kata, oh saya orang ni, saya bercakap makanya pastor ni. Ya? Menunjukkan apa? Menunjukkan mereka mempunyai perhubungan yang intim dengan Tuhan. Menunjukkan mereka mempunyai ketubuhan berani. Jadi kalau orang cakap main dengan saya itu, dia kata, Jesus love you, pastor, God bless you this morning, pastor. Kamu tahu apa berlaku? Tahu mood saya tidak bagus hari itu, sedih, marah sebagainya. Dia terus tawar, ingatkan. Jadi itu sangat penting. Okay. So orang yang bercakap tentang Yesus itu, dia punya tingkah laku tu, orang kata lebih kuat percakapan ya. Dalam bahasa Inggeris kata macam ni, a witness for Christ is a person whose actions speak louder than word. Bukan percakapan saya, tapi tingkah laku itu mereka sangat penting. Okay? Sangat penting. Kita harus boleh mempengaruhi orang, boleh ambil tarik minat orang supaya mereka juga mengenal Tuhan Yesus. Okay? Jadi tanya diri kita, bila kita interact dengan orang, bercakap orang, boleh kita menarik perhatian orang lain. Okay? Jadi sangat penting supaya kita bercakap tentang iman kita, tentang Tuhan kita, beri perhatian orang lain. So, Yesus ini dia tinggalkan murid-murid dia kembali kepada Bapa di sana, telah dimuliakan. Artinya apa? Bila dia balik ke surga sana, dia tinggal Bapa sana, dia tinggalkan murid-murid dia sini untuk melakukan, jalankan tugas-tugas yang telah dimula dulu. Okay? Yang telah dimula dulu. Tetapi Yesus tidak tinggal macam tu saja. Dia tidak pergi kemudian tinggal kunci, kamu jalankan tugas ni, kamu buat macam ni, kata. Ini tugas kamu sekarang. Yesus tidak buat macam tu. Okay? So apabila Yesus dia naikkan ke surga, kan dia memperbaruikan janji-janjinya bersama mereka. Dia memperbaruikan janji-janji mereka. Kita tengok apa dia cakap sini dalam ayat 8 ini. Dia kata, tetapi kamu akan menerima kuasa apabila Roh datang kepada kamu. Lalu kamu akan menjadi saksi-saksiku di Jerusalem, di seluruh Yudea, di Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Tetapi kamu akan menerima kuasa apabila Roh Allah datang kepada kamu. Itu dia ulang balik tu, dengan balik janji pada mereka. Okay? Dia akan beri mereka kuasa apabila Roh Kudus datang kepada mereka. Okay? Kuasa apa tu? Bukan kuasa macam kuasa dunia ni. Itulah kuasa-kuasa rohani bagi mereka. Jadi Yesus tidak tinggalkan mereka kosong-kosong. Dia tidak tinggal mereka vacuum. Dia tidak kata, oh pergilah begitu kawan-kawan kamu dan lihat apa yang berlaku. Yesus ini dia tinggal Roh Kudusnya. Roh apa? Roh yang bawa sukacita dan bawa keyakinan, bahwa Yesus sajalah satu-satu jalannya dan harapan di dalam dunia ini. Okay? Dia tinggal kita dengan semangat keyakinan, with assurance bahwa hadratnya akan menolong kita melakukan tugas ini. Okay? Dan Yesus tidak pernah janji kita ikut jalan yang senang saja, yang mudah, tetapi dia janji bahwa dia akan menyertai kita, bersama dengan kita. Dan bukan itu saja, dia juga berdoa untuk kita. Okay?
kita baca dalam Yohanes 17, bahwa dia telah berdoa untuk kita semua. Dia berdoa untuk sebelum dia naik pada Bapa kita. Dia berdoa agar Tuhan Allah kita tidak mengambil kita keluar dari dunia ini, tetapi biar Tuhan Allah menyertai kita bersama dengan kita. So Tuhan Allah akan beri kita kekuatan dan hikmat, kebijaksanaan untuk bersaksi bagi Tuhan Yesus. Okay? So dia beri kita keyakinan bahawa apabila keadaan itu genting, sukar, apabila pernah berlaku sebagainya kehidupan kita, kita boleh teruskan jalan kita. Apabila kita bersaksi untuk Tuhan ini, dia jalannya tidak senang. Dia selalu senang. Kadang-kadang senang, tapi kadang-kadang susah. Kenapa? Sebab bukan semua orang akan terima kita punya kesaksian itu. Kadang-kadang orang pedih kita, kadang-kadang orang ejekkan kita dan sebagainya. Okay? Itu yang akan kita hadapi, yang akan kita terima. Tapi kita harus ingat bahawa Kristus ada bersama kita, dan dia juga telah berdoa kepada Tuhan Allah bagi kita. Okay? Jadi mereka kaki bukit tadi, dia cabar kita supaya kita setia kepada panggilan kita sebagai orang Kristen, supaya kita jalankan tanggungjawab kita punya responsibility ini untuk kongsikan firman Tuhan itu kepada orang lain. Itu tugas kita sini. Okay? So apabila Yesus naik ke surga, dia tinggal kita dengan tanggungjawab yang sangat besar. It is a great responsibility. Dan ini juga adalah peluang untuk kita melibatkan diri kita, menyertainya untuk bersaksi kepada Tuhan Yesus. Okay? Memang selalu kita dengar orang beri kesaksian tau. Kadang-kadang kat gereja orang cakap, siapa ada kesaksian tu beritahu. Kadang-kadang terutama orang balik lepas beri seminar kan, dia kata beri kesaksian macam ni, macam mana Roh Kudus serta dia, macam mana firman Tuhan sampaikan, okay. Dia bersemangat. Tapi sebegitu kamu, kita boleh beri kesaksian yang senang apabila kita bersaksi pada orang yang seiman dengan kita. Tapi macam mana pula apabila kita bersaksi untuk datang Tuhan kepada orang yang bijak pandai pada kita dalam segi akademiknya, dan mereka tidak mau terima kesaksian yang kita beri. Macam yang kita baca, apa yang dilakukan oleh Paulus dalam Kerja Rasul bagi 12 yang kita baca minggu lepas. Dia pergi bersaksi itu, tapi orang Tesalonika tidak terima dia. Orang Berea pun tidak terima dia. Ramai orang sana. Okay? Dia pergi ke Athens. Dia dipanggil oleh Datuk Bandar sana untuk beri ucapan, tapi tidak ramai orang minat dengar cakap dia. Tidak ramai. Orang kata dia tidak betul. Hanya sikit saja, 2 orang saja, orang yang daripada majlis benaraya itu menerima kesaksian ataupun ajaran Paulus. Okay? So itu juga dengan kita. Okay? Tidak banyak orang akan minat dengan kesaksian kamu tentang Tuhan sebagainya. Tapi itulah tugas kita. Kita kena bersaksi kepada orang tentang Kristus, tentang Tuhan yang kita percaya ini. Okay? Jadi kita kena ambil tanggungjawab ini dengan serius, dengan penuh tanggungjawab. Okay? Dan kita juga harus punya keyakinan yang dalam untuk kita melakukan tugas ini. Sebab kita ini ada kata co-creators with God. Co-creators with God. Jadi kita harus bekerja untuk manusia kepada new humanity. Okay? Kenapa? Karena kita adalah umat Allah. Jadi kita harus bawa berita kasih dan pengampunan kepada dunia yang penuh dengan amarah ini. Okay? Kepada dunia penuh dengan amarah, dunia penuh dengan ketakutan, dan juga dengan tidak punya harapan. Jadi kita ni adalah terang yang harus bersinar, bercahaya di dalam kegelapan. Okay? Maka dengan itulah sangat penting
untuk kita ingat diri kita dan kawan-kawan kita, siapa kita ini. So kita adalah umat pilihan Allah. We are chosen people. Kita adalah anak-anak Allah. Dan kita adalah sahabat-sahabat penyelamat kita, a friend of Savior Jesus Christ. Dan kita adalah duta-duta Kristus di dalam dunia yang gelap ini. Jadi Yesus berjanji kita, dia akan datang balik, dia akan datang balik. Okay? Dia pergi tidak lama, hanya sekejap saja dia pergi. Okay? Dan kita percaya satu hari nanti dia akan datang sini demi kita untuk tinggal bersama-sama dengan dia. Ya, itu yang janjikan oleh Tuhan Yesus dalam Yohanes 14 ayat 3. Dia kata, saya akan pergi untuk kamu, menyiapkan tempat untuk kamu, dan saya akan datang balik, ambil kamu bersama dengan saya, supaya di mana saya berada, kamu juga berada di situ. Kamu tahu kemana tempat saya pergi. Dia kata, dalam ayat 6 dia kata, aku jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang akan datang kepada Bapa kecuali melalui aku. Okay? Jadi Tuhan Yesus telah menyiapkan tempat-tempat untuk kita. Jadi ini tempat untuk kita. Jadi pulang kepada kamu dan saya untuk cari orang-orang lain supaya boleh memenuhi tempat kediaman, bilik-bilik yang Yesus telah siapkan untuk kita. Okay? Kita percaya bahwa Kristus akan datang balik seperti mana dia datang naik, seperti mana dia naik ke surga. Okey, dia akan datang melalui awan juga. Okey, dan apabila datang, trompet-trompet sangkakala akan bunyi. Okey, dan dia panggil kita, nama kita. Okey, panggil nama kamu, nama kita. Dan kalau tersedia, dia kata, kamu hamba yang setia, marilah meramai dengan saya, gawai dengan saya, celebrate with me, merayakan saya, dia kata. Okey, kalau datang balik, dia kan macam tu lah, dia akan panggil kita, nama kita, kemudian kata, kamu hamba yang setia, datanglah, marilah meramai dengan saya, celebrate with me, dia kata. Okey, kemudian dia juga berkata kepada orang lain, orang yang tidak respon kepada cabaran tadi, dia kata, kamu hamba yang tidak setia, pergilah, kamu tidak bersekutu dengan saya, dia kata. Okay? So, macam mana respon saudara kepada komisen yang Tuhan Yesus beri kepada kita? Okay? Dan panggil kita untuk jadi saksi-saksinya. Okay? Macam mana? Ada saudara bersedia jadi saksi Tuhan Yesus ataupun saudara tolak? Okay? Saya percaya, saya tahu banyak orang akan ingatkan saya, diri sendiri mengatakan kita telah gagal, dan tidak boleh lakukan apa yang sesuai kita. Kita kata kita kekurangan, sudah melakukan banyak kegagalan sebagainya. Okey, itu sebetul kita tahu kan? Kenapa? Sebab kita ni suka melibat diri kita dengan apa orang kata, kata-kata yang kurang bagus. Dalam bahasa Inggeris dikata off-color jokes. Mungkin benda tu kita kata main-main, tapi benda tu benda yang tidak bagus, tidak bermoral dalam kehidupan kita. Ataupun kita juga banyak melibatkan dalam gosip, gosip-gosip, ataupun punya hubungan yang tidak bagus, menyakiti orang lain dan sebagainya. Okay. Memang saya percaya kita ni banyak kekurangan. We have our shortcoming, dan banyak kekurangan kita punya shortcoming. Okay. Dan kadang-kadang kita tanya diri kita, macam mana bolehkah saya bersaksi untuk Yesus ini? Sebab saya ni sangat lemah, sangat berkurangan. Okay. So oleh sebab itulah kita harus ingatkan kasih kurnia Tuhan. Okay. Ingatkan kasih kurnia Tuhan. Siapa? Tuhan Allah kita telah utus anaknya pada kita ketika kita hilang dalam dosa kita. Okay. Sebagai anak-anak Allah menyelamatkan. Okay. Allah menjemputkan kita supaya kita juga harus intervene dalam kehidupan orang lain. Okay.
dia telah beri inspirasi kepada kita supaya kita boleh kongsikan berita baik ini tentang Tauratnya, tentang kasihnya, tentang pengampunannya kepada orang lain. Okay? So, itulah telah kita beri inspirasi pada kita. So, kita sebab telah diberi inspirasikan oleh pencipta kita, pencipta dunia ini, dan kita punya co-workers, kita juga harus terus bersaksi kepada orang yang hilang supaya mereka juga boleh mengenalkan Tuhan Yesus. Okay? Saya buat satu ilustrasi tentang seorang pelukis yang bernama Leonardo da Vinci. Saya percaya ramai mungkin ada di sini yang pernah dengan nama Leonardo da Vinci ini. Dia seorang pelukis. Jadi satu hari Leonardo da Vinci ini telah mula dia punya lukisan di atas kanvas dekat studio dia. Okay? Dia buat lukisan dengan baik, dia buat punya garisan, dia buat pilih objek yang betul, yang cantik, dan dia beri warna-warna yang sangat bagus mengikut kehendak dia. Okay? Tapi kemudian dia berhenti buat kerja itu. Dia berhenti. So, dia berhenti, dia punya lukisan itu belum selesai. Dia siap. Dia pun panggil seorang daripada studennya, daripada muridnya. Dia menjemput anak murid itu, seorang itu, dia kata, saya nak kamu selesaikan tugas ini, selesaikan lukisan ini. Tapi student itu cakap, dia protes, dia kata, saya tidak layak dan saya tidak boleh selesaikan tugas ini, dia kata. Tapi Leonardo da Vinci ambil dia, siapa? Kamu jangan cakap itu, dia kata. Okay. Kamu harus bangga sebab saya telah mula ini. Jadi kamu selesaikan saja. Okay? Selesaikan. Okay. Jadi begitu juga kita. Sebab kita punya master yang agung, yang besar, yang berkuasa, sudah mulai dia punya tugas ini. Sekarang tugas itu masih ada lagi. Dan dia suruh kita untuk selesaikannya. Jadi macam mana? Kita harus bangga atau sebab kita punya master yang agung besar itu boleh serahkan tugas itu kepada kita supaya kita selesaikannya, kita bereskan. Okey. So itulah Yesus. Dia tinggal kita dengan tanggungjawab yang sangat besar untuk beritahu dunia ini rancangan Tuhan untuk menyelamatkan manusia daripada dosa-dosa. Okey. Dengan waktu yang sama, Yesus tinggal kita dengan peluang, a lifetime opportunity, peluang sepanjang hidup kita, supaya kita boleh mempengaruhi orang lain untuk dia. Okay? Sebab itu kamu, Yesus telah tinggalkan kita dengan peluang sepanjang hidup kita, a lifetime opportunity, untuk mempengaruhi orang untuk dia. Jadi kita harus bersemangat. Macam mana tadi, saya kata tadi, Madam Bruce tadi, dia boleh bercakap kepada Pope di Rome tentang iman dia pada Tuhan Yesus, dan juga harus bersemangat macam budak Sunday School tadi. Bila mak tanya, siapa nama cikgu kamu? Dia kata dia tidak ingat nama cikgu dia. Sebab cikgu dia tidak bagi dia tak penting. Cikgu dia banyak cakap tentang Yesus saja. Okay? Tentang Yesus. Okay? Jadi kita juga harus begitu. So, yang penting sini sangat kita supaya kita punya tindakan ini, kita punya tindakan, aksi kita hidup dalam dunia harus menyokong kita punya message tu. Amin. Maksud saya, tindakan kita, cara kita hidup ini harus menyokong ke message kita. Kalau kita kata Yesus macam ni, tindakan kita harus menunjukkan kita ni percaya kepada Tuhan Yesus. Saya kata tadi, perbuatan itu lebih penting daripada cakap-cakap tu. Punya perbuatan tadi, kan? Lebih penting pada kita. Tidak boleh bersaksi untuk Tuhan Yesus kita cakap saja, tapi perbuatan kita, tingkah laku kita tidak menunjukkan yang kita ni adalah murid Yesus. Nanti
Yesus kecewa tengok lain-lain. Okay. So yang lebih penting lagi saudara, sebab Tuhan Yesus telah beri inspirasi kepada kita untuk mula tugas ini. Jadi kita juga harus setia untuk menyelesaikan tugas yang telah dimulaikan oleh Tuhan Yesus. Dan dia tidak tinggal saja, tetapi dia juga telah utuskan Roh Kudus-Nya untuk memimpin kita, beri kita kekuatan dan beri kita hikmat kebiasaan supaya kita boleh jalankan tugas ini. Okey? So biarlah Roh Allah yang tinggal, dialah Roh Allah atau Roh Tuhan Yesus akan memerintah kita ataupun tinggal dalam kita supaya kita boleh teruskan misi untuk bersaksi pada Tuhan Yesus. Amin.